Sipuayi pakhat kan tuah tikah tuah lo a ngah bak lomi cu marketing hi a si. Marketing kan timi cu kan thil kong kanmah kong kha midang theihter kha a si. I mi tampi nih an ruahmi cu marketing cu cawnya tuah lawngah khan an rel. I cawnya zong hi aa tel ve ko natein khan marketing ah cun promotion tuah zong aa tel, thil zuar zong aa tel, mah tein cun research tuah zong kha aa tel. I marketing a tuahmi nih cun research hi tuah bak a hau. I cu research kan timi cu formal in tuah khawh zong a si, informal zong in khan tuah khawh ṭhiamṭhiam a si. Tahchunhnak ah marketing tuah a herhnak cu ti customer pawl nih zeidah an duh, zeidah an herh, zeidah an kawl ti bantuk pawl kha theih a herh caah khan kanmah lei in khan zeidah an duh, zeidah an herh timi kha theih hrimhrim a hau. Cu kan theih khawhnak dingah cun research tuah a hau. I tahchunhnak ah atu kan hman khawhmi nilan pawl cu MyDay ah khan poll in ser. Mihi man na duh deuh mahi hei ti bantuk pawl biahalnak tuah. Mah in cun Facebook post ah khan comment ah nan duhmi rak ka chim ve u hei ti bantuk pawl tuah hna kha a ngah. Asilole formal deuh in tuah na duh sia khan cun survey ti bantuk pawl question kha ser in minung zakhat maw zahnih maw hei ti bantuk te hna pakua pahra hei ti bantuk pawl zong khan hal khawh a si ko. I kanmah le business nih khin tampi a ngeih lai cu ti. Tahchunhnak ah kanmah kip education center a si ahcun mino deuh kha kan target hna tikah thil pakhat khat kong kan training kong he pehtlai in marketing research tuah kan duh tikah ho te pawl te kan hal hna awk a si ti si ahcun mino deuh kha kan hal hna awk a si. Kha bantuk pawl in khan zeidah an duh, zeidah an herh ti bantuk pawl kha hal a hau, theih a hau. I a ruang cu zei ruang dah si ti si ahcun mi tampi nih inn a kangh lio hei ti bantuk pawl ah khan thil cawk ding khan chei sa lo. Kan pawngkam ah thawngpang a chia hei ti bantuk te hna, mi thinlung a nuamh lo nak thil tampi a chuah lio ahcun thil cawk hei ti bantuk pawl, cawnya zoh ti bantuk pawl kha an huam bak lo. Mah ca cun tu lio hi zei bantuk caan ah si, mi nih zeidah an zoh, zeidah an kawl, zeidah an herh ti bantuk pawl thei kha ai zuam peng a hau. Cucu sipuayi a tuahmi hna nih kan theih kan hngalh a herh bakmi a si. Kanmah lawngpin kan duh ning paoh in zuar peng te, customer nih zeidah an kawl, zeidah an herh ti bantuk pawl zong lela lo khan cun kha kan sipuayi kha caan saupi kan kal khawh ding si lo caah khan marketing research hi tampi tuah khawh i zuam hna usih. Hi video hi nan caah santlainak a ngeih si ahcun na hawile te zong na kan share piak khawh.